Parce que c'est pas possible de faire 4 matchs sans défaite ولا 5 ماتش كنا ملاح ومن بعد on chute. يعني directement, ça c'est une chute. Ça c'est une chute parce que وكان ربحنا سطيف, on n'est pas là aujourd'hui. Je pense que les choses se sont données. الاشياء تغيرت. Il y a des équipes, احنا JSK, logiquement, c'est un club يطيح وينوض. Les grandes équipes peuvent rechuter, mais ils doivent savoir se relever. اليوم je pense que c'est زدنا عقدنا الوضعيه نتاعنا. C'est à domicile, 6 points, on a 4 points, ما نديوهمش, je pense que on n'a pas le droit يعني de dire quoi que ce soit. Je pense que هذا هو المشكل تاعي، مشكل on doit être objectif et dire هذا هو المستوى تاعنا ونخدموا بالله فهمنا، وما نبقاش نكذبوا على الناس ونقولوا انا نلعبوا ال premier rôle وعندنا وعندنا وعندنا. Passé période difficile. Vraiment, je suis déçu pour les supporters. Malgré la défaite à Sétif, ils étaient là. Aujourd'hui aussi, on les a déçus. Vraiment, ça va être difficile pour la suite.